expulsa la flema de los pulmones, elimina la tos seca y dolor de garganta. Agrega en una olla una cebolla, 4 rodajas de limón, un trozo de jengibre picado, 3 dientes de ajo, una cucharadita de canela en polvo. Empapamos con suficiente agua. Llevamos a la estufa. Deja que hierva por 10 minutos. Pasamos por un colador. Sirve el té en una taza. Agrega un poquito de miel. Mezcla muy bien. Toma una taza en la mañana y otra en la noche. Si te gustó esta receta, califica esta receta de 0 a 10.